Aa, siuasi. Angilagu. Uanga anngilanga, kisianni eqqorsilaaginnarpunga. Ullumikkut arnaatinniippunga. Ernera, taavalu arnaatiga ernera qalimaanna. Ilageriarlugit, feriariartugu. Ullumikkut oceanariumikkalerpugut qalimaanna, akvariekkulooq. Med masser af fisk og så videre. Taava massakkut piareersariartugut piareerpugut. Tappikunga piareerpugut. Tassa massakkut qalimaanna, massakkut Nordsømiippugut, parkereqqammerluta. Taava massakkut billetsimik pisinialerpugut. Takussavarsi iserutta. Tassa massakkut ineqaqaaq taanna nipeqaqaluni ulikkaarpoq maani ininni. Taava qalimaanna arlaannik takissagaanni utaqqilaartariaqaqaataarluni. Voilà. Normalerweise sind Krebsarten blau. De kilder virkelig meget i maven. Tassa massakkut eqqissimaariarpunga akvariekkulooq eqqaani. Nuanneqaaq isiginnaarlugit eqqissinaqaaq. Ja. Taava massakkut aamma qalimaanna puisi nerisikkaluarpaa kisianni ineqarnermut eqigigatsigit taava maani ineqarpiannginnerani imaannaeriartugut. Tassa Nordsøminngaanniit naammassivugut, nuanneqaaq. Kisianni ineqalaarnermi, kisianni meeqqanut nuannisaqaaq. Taava massakkut qalimaanna neriniartarfimmi sumiinnerpoq arnaatiga nalunngisaa tappinngikkalerlugikku. Taava tappikannaatsilersugut. Arnaatiga mamma. Arnaatiga mamma. Jeg kommer til at sige, min kæreste ser lækker ud. I stedet for at sige, min kærestes mad ser lækker ud. Tassa nereqqammerpugut. Oj. Grillbarisaarsuit mamaqaat. Paasilleqaagut. Taava massakkut sumukaanernerpugut? Hvor er det nu, vi skal, skat? Vi tager ned på stranden eller ned ved bunkers. Okay. Der er en masse bunkers også herude af. Alt. Tassa massakkut qanoq maanna 24 eqqaaneriarpugut strand. Sillerpaamik maaniippunga. Aamma ilimanni 24-mukassassavara. Strandimiillunga uanga nuannarisaqaakka, det giver mig ro. Taava, ja, massakkut tappika pisorujulerpoq. Prøv at kigge. Hvad har du gjort? Tassa naluara qassit meteriminnga, maani qulaaninngaanniit qassit meteriinissaq, kisianni kusanaqaaq. På dette sted 513 er en hemmelig tegnet. En hemmelighed tegnet. Nej, nej, jeg gider ikke spinder. Jeg gider ikke. Tassa massakkut qanoq maanna nalikkiartulerpugut strandimi. Nillerunaqaaq kisianni taanna. Tassa naleqqammerpugut, nuanneqaaq. Taava massakkut angerlamut. Tassa naleqqammerpugut. Taava massakkut angerlamut. Ullumi nuanneqaaq, nuannisaqaagut. Massakkut aamma unitsittariaqalerpara vloggi. Una isiginnaarsinnaassi, tulliani takanna.